May bayad. May bayad ko lang. London Beach. London Beach. London Beach. Sang nagsulo na, ay apat-apat na lang. Nagsulo pa na ako. Ate Norms. Oo. Hi. Hi. Hi, Philippines. Nami sa London. Oo, sa London me. London Beach. Resorts. London Beach Resort. Kung napot siguro na ibayad yan. No?